Koborrangko parakatenggipa VR Sangma. Da·o skanggipa koborni katta bichongrangko knachengna. Indian Space Research Organisation, ISRO, Karnatakao Reusable Launch Vehicle Autonomous Landing Mission-ko chu·sok be·endakna man·a. United States-ni songjinmarang gita balmindiri balpakanganichi komibeoba sak 26 manderang sia. India a·song nam 85 batpilgipa a·songrangchina gong crore 16,000-ni a·songko naljoke rakkiani bosturangko palateming pangna jolna bate bang·bate man·a. Mikkang bilsini Lok Sabha election-o BJP dol Shillong aro Tura damgnian susanaba donga. Da·o koborrangko talbate parakatna. Indian Space Research Organisation, ISRO, Karnatakao Reusable Launch Vehicle Autonomous Landing Mission-ko chu·sok be·endakna man·aha. Da·alni bako Chitradurgao donggipa Aeronautical Test Range-o Reusable Launch Vehicle, RLV, LEX-ko dake nianiko dakaha. Indian Air Force-ni Chinook helicopter launch vehicle-ko kilometer 4.5 chudoe bangbangchina saldoengenba watataha. United States-ni salgipeng aro bijangchi saliram jolni songjinmarang gita ta·rakbegipa balmindurirang balpakanganichi komibeoba sak 26 manderang siaha. Adita a·dokrang gita balminduri ong·anichi nok jamrang nosto ka·ako man·aha aro hajalni hajal nokrang bijoli gri ong·aha. Agency-ni kobor on·ani gitade, 600 batpilen balmindurirang ong·aha. Iani a·sel a·dokrang jekai Arkansas, Tennessee, Illinois, Indiana, Alabama aro Mississippi a·dokrango manderang siaha. Arkansas a·dokni Skotongsong Little Rock-ni salaramchipak kilometer 170 chel·aogipa Wynne songjinma gita ge·sa balminduri balpakangaha. India a·song pangna jolna bate bang·bate gong crore 16,000 ong·gipani a·songko naljoke rakkiani bosturangko dam 85 batpilgipa a·songrangchina watatna man·enba mingsa dal·bea chu·sokataniko man·aha. Bilsi 6 mangmangni gisepon sorkarichi bang·a dingtang dingtang namdapatanirangchi aro niamrangko ra·katanichi a·songko naljoke rakkiani bosturangko gipin a·songrangchina palatani changchiking bataha. Prime Minister Narendra Modi ia chu·sokataniko Indiani changa sapaniko rongtalbeen mesokgipa aro Make in India-na gisiko cha·suaniko mesokgipa ong·a ine talataha. Ia bilsi 2023-ni March jao Goods and Services Tax, GST, kajinako chimonge man·gipara gong crore 1,00,000.6 ong·a, jean batanggipa bilsini apsan jao chimonge man·gipana 13% bata. Finance Ministry-ni aganani gita GST-ko ra·gataoni intal da·oni financial year-o ian brigipa changna GST kajinako chimonge man·anio gong crore 1,00,000.5-na batgipa ong·enga. Chimonge man·gipa gimik gimangoni CGST-ara gong crore 29,546, SGST-ara gong crore 37,314, aro IGST-ara gipin a·songchiko bosturangko brebagipaoniko gong crore 42,503-ko chimonge man·gipa baksana gimik gong crore 82,907 ong·a. India a·songo batanggipa konta 24-ni gisepo sak 3,800 batpilen manderang COVID-19 sabisiko man·daptaiaha. Union Health Ministry-ni aganani gita ua apsan somoini gisepon gimik sak 1,784 COVID sabisiko man·gipa manderang saa an·seng pilskaaha. Ministry-ni aganani gita a·songo da·o COVID sabisiko man·e saenggiparang sak 18,000 baten donga aro sabisioni nampilani da·o 98.77% ong·enga. Batanggipa konta 24-ni gisepo COVID sabisini bijirangko pong crore 2,700 baten suaha. A·songo da·o dipetonade COVID sabisini bijirangko pong crore 220,66,000-na baten su·man·aha. West Jaintia Hills District-ni Mukroh songo silai gue a·sel ong·gipako name dake sandirikitaniko dakenggipa Inquiry Commission Retired Justice T. Vaiphei-ni agan talate on·ani gita a·sel ong·gipani bidingo siachi sakki on·giparangara kakket ong·ama ong·ja name talna gitade ua sakki on·gipa manderangni ku·sikchi sakki on·gipako nanggen. Sukrobaro inquiry panel-ni parakatani gitade Mukroh songni saksku manderang jekai Daman Boi, Paitlang Sumer, But Sumer, Plan Boi, Klan Pawa, Ploda Sumer, Riskem Mirtem, Nitawan Dkhar aro Release Nartiang ma·ang seachi an·tangtang sakkirangko on·aha. Ua bongni sakbongade a·sel ong·ao ga·akgipa manderangni ma·drang maharirang ong·achim. MDA 2.0 sorkari sak 21 MLA-rangko dingtang dingtang department-rangni advisor-rang, chairman-rang aro co-chairman-rang dake songaha. Gitcham Home Minister Lahkmen Rymbui-ko Meghalaya sorkarini Chief Advisor dake songaha. Apsan daken gitcham Assembly Speaker Metbah Lyngdoh-ko Meghalaya State Planning Board-ni chairman-na seokaha. Gitcham Cabinet Minister Banteidor Lyngdoh-ko Meghalaya sorkarini Agriculture and Farmers Welfare Department-ni advisor-na seokaha, aro Sanbor Shullai-ko Meghalaya Tourism Development Corporation Limited-ni chairman-na seokaha. NPP MLA-rangoniko LD Sangma-ko Meghalaya Resources and Employment Generation Council-ni chairman-na, JD Sangma-ko Meghalaya Economic Development Council-ni chairman-na, Jim M Sangma-ko Forest Development Corporation Limited-ni chairman-na, aro IBK Sangma-ko Meghalaya sorkarini Forest Department-ni advisor-na seokaha. Mikkang bilsini Lok Sabha election-o BJP dol Shillong aro Tura damgnion susanaba donga. Party-ni koborko on·ani gitade candidate-rangko seokani bidingo Sombaro tik ka·aniko dakgen. State BJP-ni dilgipa Ernest Mawrie-ni aganani gita party-ko bilakdapatna aro chu·sokbee namro silroaniko ong·atna gita party-ni ma·mongoni dilgiparang salgro salaram joloniko man·a dipet bang·bata Lok Sabha seat-rangko chena gisik on·enga. Uni parakani gita sakbri ba sakbonga candidate-rang mitam gitcham MLA-rang pu·nanio susana chanchitokenga. Pa Mawrie-ni aganani gita BJP-ni National Secretary aro North East-ni in-charge Rituraj Sinha pu·nanio susana sikgiparangni agananiko knana tom·ani ja·mano candidate-rangni bimingko bon·kame tik ka·aniko daknaba donga. Sonibar salo Shillong Airport India a·song gimik baksan Shillong Airport-o program ong·ateming Airports Authority of India-ni chang 28-gipa Annual Day manianiko ong·ataha. Koborko on·ani gita ua programo airport-o kam ka·giparang aro department-ni head-rang bak ra·aha. Program ong·mitingo Shillong Airport-ni Airport Director Rishi Kant Bangwal, Airport Authority of India-ni Chairman Sanjeev Kumar-ni message-ko poraiataha. Pa Bangwalni department head-rang aro airport-o kam ka·giparangna aganani gita Airport Authority of India-ni nokdang, Airport Authority of India-ni niksamsoani aro dakna nangchongmotgiparangko chu·sokatna kang·kareka. Meghalayani Animal Husbandry aro Veterinary-ni Minister AL Hek, SAI NEHU Shillongo salgittamna Star Elite Pathway Training Camp-ko ong·atenggipako mijal April 1 tariko oprake on·aha. Ia camp-ko Meghalaya State Olympic Associations Arms PTH10 Sportality Team ming Department of Sports and Youth Affairs, Government of Meghalaya apsan bakrime ong·atenga. Camp-ko oprake on·ani tom·anio Meghalaya Chief Secretary DP Wahlang, 1998 bilsini Olympics-o bak ra·gipa Ian Campbell, Denmark a·songna World Cup kal·gipa gitcham Future Football-ni Director Jesper Olsen, Meghalaya State Olympics Association-ni da·o President ong·enggipa John Kharshiing Ma·ang aro gipinrang bak ra·paaha. Tom·anio mongsonggipa sokgipa ong·e Pa Hek agananiko dakengmitingo Meghalaya State Olympics Association-ni camp-ko ong·atna jotton ka·aniko de·mitele aganaha, je camp-an a·dokni kal·susagipa manderangko kal·susanio chu·sokbegipa ong·na dakchakgen. Da·alni koborrang iarangsan, sakantikon knatimsoanina mitela aro walnam.